Está por aquí. Allá está, allá está. ¿Ya? Ya. ¿Tiene curación o algo? No tengo nada. Bueno, todo. Otra bazooka. Eh, voy a dar... Ya tengo todo. ¿Ah, sí? Yo tengo. Ah, que maté tenía 200 balas. Crack. Güey, Oye, dos yo cracks sí, de aquí. Para caer en el árbol, así. Me gustaría saber dónde quedó el... Creo que se pierde cuando alguien se sale. ¿Perdón? ¿A dónde? Ujú. Enfrente tirado. Ah. Oh. Pero bueno, a lo mejor ahorita te sale. Quedan 8. Yo creo que no. Otros 4, otros 3. Mira, la señal de la caja está en el aire. Y que se queda ahí, ¿no? Pues sí pasa, se buguean a veces. Vamos. Creo que debe construir a alguien para... Es por la segunda, Toby. ¿Quiere? ¿Tiene escudo? No, solo vendas. No tengo nada de escudo. Tanto. Quedan 7. Más tira la zona. No sé, lejos solo cruzando el... ¿sí? Vamos por acá. Ya marqué el helicóptero sin querer. Vamos a quedarnos en esta casa. ¿Bote de basura o no? ¿Serán 3 juntos? 4. No, tiene que ser 3, quedan 7. ¿A dónde va Isaac? Te va. Son 7. Había desconectado el control. No es seguro, güey, porque... Está un tanque de gas aquí al lado, si le disparan, explota, güey. Tienen que ser los 4 juntos. Son 3 nada más. Ahí vienen. Ah, no, sí son 4. Ahí viene. Son los bots. Son bots, sí. Vendas. Ya voy, espera. Ahí vienen. Ah, me bajaron a mí por pura. Se pueden. 2 contra 2. Uno. Acá está el otro. No, queda uno. Madre, pendejo.